A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita sama-sama angkatkan ungkapan alhamdulillah kehadrat ilahi atas keizinan kita diberikan sehari lagi waktu hidup dan diberikan juga ruang untuk bertemu dalam kita kata siri pertemuan ataupun kita kata perkongsian ilmu kita di dalam sembang petang kita pada kali ini. Semalam kita sudah memulakan membincangkan apakah tanda-tanda su'ul khatimah secara khusus. Itu dikata dipesankan oleh ulama, tanda-tanda su'ul khatimah itu dapat dilihat daripada 3 tempat, iaitu pertama sebelum dia dikuburkan, kedua ketika dikuburkan, dan keempat setelah dia dikuburkan. Okey. Ini kekuatan-kekuatannya yang kita nak ulang sikit. Tanda-tanda su'ul sebelum mati, maknanya sebelum dikuburkan. Okay. Apa sebabnya dikatakan dia su'ul mati yang buruk, su'ul khatimah? Sebelum itu mari kita angkatkan alhamdulillahirabbil alamin. Tanda kita sangat merendah diri dengan Allah. Kedua, kita ungkapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita mencuba sebaik mungkin untuk mencontohi akhlak Nabi Muhammad yang sangat santun, sangat rendah hati, sangat pemurah, penyayang, pengasih, lembut dan segalanya. Mudah-mudahan dengan ungkapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ini akan menjadi satu daya dorong untuk kita mengkaji, untuk kita memfotokopi, untuk kita mengikuti jejak-jejak akhlak-akhlak Rasulullah, insya-Allah. Okey. Jadi sekali lagi sama-sama kita ungkapkan alhamdulillahirabbil Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Juga assalamualaikum diucapkan kepada semua ahli sembang petang yang dipilih Allah. Okey, assalamualaikum, waalaikumsalam, ya Saniah, Nurullah, Hidah dan yang lain-lain juga yang tak sempat dijawab. Maka dia tetap jadi doa, mudah-mudahan kita diberikan kesejahteraan zahir dan batin. Alhamdulillah, Puan Rohani yang sempat bersama kita. Maka mari kita mengulang sedikit. Kita kata tanda-tanda su'ul khatimah dapat dilihat sebelum dia berangkat, sebelum dia dikuburkan, ketika dikuburkan dan sesudah dikuburkan. Maka kita katakan tanda-tanda ketika menjelang detik-detik kematian. Okay, dia mengucapkan kalimah-kalimah yang menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalimah-kalimah yang menyalahkan Allah. Dia mengucapkan kalimah-kalimah yang kita katakan yang menentang ketentuan Allah. Menentang ketentuan Allah, maknanya kita kata kenapa dia sakit, kenapa dia buat begitu, kenapa jadi begini dan sebagainya. Dia menentang takdir kematian. Dia tak hendak mati. Kenapa aku dimatikan sekarang? Dia sangat takut dengan kematian. Atau terdapat halangan antara dia dan kalimah tauhid. Artinya kita kata, okay, to be in your video, ya, Rosliza. Okay, selamat datang. Maka yang ketiga kita katakan dia, kita kata ada dihalang ataupun kita kata dipanggil ada halangan di antara dia dengan 2 kalimah syahadah. Artinya dia tidak mampu untuk mengucapkan 2 kalimah syahadah di akhir hayatnya sebelum kematian. Maka kita berlindung kepada Allah dari keterlantaran, tidak mendapat pertolongan. Ini di antara tanda-tanda orang-orang yang matinya su'ul khatimah. Al-Hafiz bin Hajar Al-Hambali rahimahullah berkata, Abdul Aziz bin Abdul Rawat berkata, aku pernah datang kepada seorang yang hendak mati untuk mentalkinkannya dengan kalimah syahadah La ilaha illallah, namun dia mengingkari. Ini contoh, dia mengingkari apa yang didengarnya. Dia tak nak ikut, dia tak nak dengar, dia tak nak ikut syahadah kita. Dan dia mati dalam keadaan tidak bersyahadah. Okay? Setelah itu aku bertanya tentang dia dan orang-orang menceritakan bahawa dia seorang pemacu minuman keras. Artinya seorang yang memang kaki botol, kita kata. Dengan Abdul Aziz mengatakan, takutlah kepada dosa-dosa kerana dosalah yang menyebabkan dia seperti ini. Mengapa dia tak boleh mengucap 2 kalimah syahadah? Kerana terlalu banyak meneguk air haram ataupun kita kata minum minuman keras. Kemudian ada juga satu lagi berita, kita katakan cerita sebagai seseorang dalam detik kematiannya menampakkan sikap mencela Tuhannya sampai ke peringkat nazak, peringkat nak berjumpa dengan Allah, peringkat nak meninggal.
Dia masih lagi diberi kesempatan bercakap, tapi kebanyakannya mencela Allah. Allah tak adil, Allah sombong, Allah berkira dan sebagainya. Lalu beberapa sahabat yang biasa solat bersamanya, ini orangnya solat, okey, di masjid. Okay. Allah Maha tahu apa yang ada di hati, tak datang dan apa yang ada di hati, okey. Datang dan berkata, hai hamba Allah, sahabat-sahabat ni, okey, ini mushaf, ini naskah Quran yang biasa kamu baca, okey. Maka bertakwalah kepada Allah mengenai dirimu. Maka mereka pun mentalkinkannya dengan kalimah tauhid. Namun orang itu mengingkari mushaf, tak nak pegang kitab Al-Quran dan tidak juga mahu menyebut la ilaha illallah, dan akhirnya ajalnya ditutup dalam keadaan tersebut. Keadaan menolak mushaf Al-Quran, kemudian dia menolak untuk mengucapkan la ilaha illallah. Itu di antara semalam yang kita ada. Juga seseorang yang berada dalam sakratul maut, ketika dikatakan kepadanya katakan la ilaha illallah, dia berkata, apakah dia melihat cinta itu memabukkan. Dia tak ikut apa yang ditalkinkan atau apa yang dibacakan kepadanya, tetapi dia bercakap benda-benda yang dia suka bercakap. Ibn Qayyim, Qayyim rahimahullah berkata, cerita-cerita yang serupa dengan hal di atas banyak sekali, banyak berlaku. Siapa yang disibukkan oleh Allah mengingatnya dan mencintainya di waktu hidupnya, maka dia mendapati bahawa hal itu sangat dia perlukan ketika rohnya keluar menghadap Allah. Bermakna buat baik itu untuk memudahkan rohnya sampai menghadap Allah, artinya dapat mengucapkan 2 kalimat syahadat atau mengucapkan la ilaha illallah. Dan siapa yang disibukkan oleh selainnya ketika masih sihatnya, masih hidup sihat, sibuk dengan dunia, maka dia mengalami kesulitan mengingati Allah saat kematiannya dan tidak mendapat pertolongan Tuhannya. Allah tak tolong dia sebab masih hidup dan masih sihatnya, dia tak tolong Allah. Maka kita katakan dengan kerana itu sepantasnya bagi orang yang berakal untuk mengingati Allah dengan hati dan lisannya, di mana juga berada. Bagi kalau kita nak mengelak kepada suul khatimah, mari tolong ambil kira, ambil berat tentang Allah, dan maka akan sengsara. Orang yang gagal, apabila gagal mengingati Allah ketika sihat dan hidupnya, maka dia akan hidup sengsara. Di mana pun dia berada, dia akan sengsara selamanya. Sengsara selamanya. Selamanya maknanya dari alam kubur sampai ke mahsyar, sampailah ke mana-mana, barulah sampai ke peringkat dia dicampak ke neraka. Nauzubillah min zalik. Maka mari sama-sama kita angkat kehidupan. Mari kita betulkan hubungan kita dengan Allah, supaya kita terjauh daripada termasuk. Waalaikumsalam mak dia. Dan waalaikumsalam juga yang lain-lain. Minta maaf banyak. Ada yang sempat dijawab, ada yang tak sempat. Maknanya yang tak sempat tu ampun tuanku lah. Nur Hayati, Nur Mala Halim dan sebagainya. Terima kasih kerana turut serta. Dan sekarang ini kita nak bercakap tentang tandanya ketika dimandikan. Artinya tadi kita kata masa sakratul maut, artinya dia belum mati. Macam mana dia nak mati? Sekarang ini ketika dimandikan pun kita boleh nampak tanda-tanda su'ul khatimahnya. Tanda-tanda mati yang buruknya. Apa yang dia buat? Syekh Al-Qatani mengatakan dalam sebuah ceramahnya, beberapa orang yang meninggal dunia ketika aku mandikan, ada yang berubah warna kulitnya menjadi hitam. Masih hidup warna tak hitam, tapi ketika dimandikan warna kulitnya jadi hitam. Ada yang memegang tangan kanannya, ada yang memasukkan tangannya ke dalam kemaluannya. Ini tanda-tanda ketika nak dimatikan. Masa nak dimandikan. Pertama kulitnya berubah. Kemudian kulitnya kata-kata memegang tangan kanannya. Kemudian ada yang memasukkan tangannya ke kemaluannya. Dan ada yang mengeluarkan bau busuk dari kelaminnya, daripada kemaluannya. Dan ada yang terdengar seakan-akan tusukan dari api dimasukkan ke kemaluannya. Ini yang terdengar macam dibakar api. Ia mengatakan seorang mayat bahawa
dibawa kepada kami, lalu ketika kami hendak memandikannya, ternyata warna kulitnya berubah seperti arang hitam. Padahal sebelumnya dia berwarna putih. Maknanya api itu dimasukkan di bawah kemaluannya. Okay? Akan keluar daripada ruang pemandian dalam keadaan takut dan bertemu dengan seseorang yang menunggu. Aku bertanya, mayat ini masih keluargaku? Dia berkata, ya. Aku bertanya, engkau bapanya? Dia berkata, ya. Aku bertanya, apa yang dilakukan oleh orang ini? Dia berkata, orang ini tidak solat. Okay? Orang ini tidak solat, maka tanda yang tadi pertama, wajahnya berubah menjadi hitam, kemaluannya dia masuk api, kemudian dia memegang tangan kanan dan tangannya masuk ke dalam kemaluannya. Na'udzubillah min zalik. Dia tidak solat. Okay. Lalu aku berkata, urusilah mayatmu ini, maka dia pun memandikannya. Artinya itu tanda-tanda ketika jenazah kita dah tak ada dah tu, kita dah meninggal. Tapi tiba-tiba jenazah yang berwarna putih atau kulit berwarna putih berubah menjadi hitam. Jadi kita minta doa sangat-sangat dengan Allah. Mudah-mudahan kita tidak terdapat tanda-tanda ini. Okay. Syekh berkata dalam Tazkirah Al-Ikhwan bi khatimah al-insan, beberapa orang yang pernah memandikan orang yang mati dalam keadaan yang berbeza-beza bercerita kepadaku mengenai tanda-tanda yang mereka saksikan selama mereka memandikan. Dan yang menghairankan dalam masalah ini adalah bahawa mereka bersependapat tentang sifat-sifat tertentu yang mereka saksikan dalam diri orang-orang yang mati, dan kebanyakan kejadian itu serupa. Pertama, jenazah atau mayat jadi hitam. Kedua, tangan pegang kemaluan. Kemaluan masuk api. Dan macam hangus, hitam macam hangus. Ya Allah, ya Tuhan, takutnya kita. Okay? Di antaranya, bahawa ada orang yang mati dalam kebaikan. Nampak seakan-akan dia tidur tenang. Namun, orang yang mati dalam keadaan sebaliknya, maknanya kalau orang itu, kita kata orang yang mati dan masa buat baik, maka dia kelihatan tenang. Okay, seakan-akan dia tidur dengan tenang. Namun orang yang mati dalam keadaan sebaliknya, mati dalam keadaan husnul khotimah, dia nampak gelisah dan takut mati dengan perubahan raut wajahnya. Mungkin raut wajahnya berkedut ke, matanya terbuka ke, apa kita kata wajahnya takut ke. Okay? Aku sendiri pernah ikut memandikan dan melihat sebahagian hal ini. Ya Allah, ya Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Salah seorang di antara mereka bercerita kepadaku, aku pernah memandikan seseorang yang berwarna kulit kuning. Okey. Selama dimandikan, warna kulitnya berubah hitam. Orangnya warna kuning, tapi masa mandi itu dia berubah jadi hitam. Mulai dari kepalanya, kemudian ke bahagian tengah tubuhnya, dan ketika selesai dimandikan, semuanya telah berubah seperti arang hitam. Ini yang kita sangat-sangat takut. Mudah-mudahan kita dijauhkan, ya Allah, keluarga kita, sahabat kita, rakan-rakan kita dijauhkan dari mati dalam keadaan su'ul khotimah ini, ya Allah. Kemudian dia berkata, mayat yang lain selama dimandikan, wajah menghadapi ke arah bahu kiri. Maknanya dia mukanya terpusing ke sebelah kiri, sebelah bahu kiri. Ketika aku cuba menghadapkannya ke kanan, maknanya dia mati dalam keadaan terpusing ke kanan, kembali lagi menghadap ke kiri. Sampai ketika aku letakkan ke dalam kuburan dan aku hadap ke arah kiblat, wajahnya berpaling dan menghadap ke atas. Artinya, tak boleh lagi nak dipusing lehernya ini untuk menghadap kiblat. Okay, ketika masa dimandikan ke ataupun masa dikebumikan. Kita kata bila kita dikebumikan, kita diiringkan, mengiring dan muka kita menghadap kiblat. Okay, tapi kepala orang yang mati su'ul khotimah ini tak boleh dipusing. Dia nak terbelok juga ke kiri. Okey. Maka kekuatan yang nak diangkat, siapa yang tak solat wajahnya jadi hitam dan bau yang jadi busuk. Okey, ini kekuatan yang kita nak angkat. Dan ada yang kita kata wajahnya terpusing, yang tidak boleh dipusingkan balik menghadap kiblat. Na'udzubillah min zalik. Kalau kita kata patutnya wajah orang yang dalam tanah hukum ataupun kita dalam liang lahat,
terpusing, dia mengiring gitu, menghadap kiblat. Tapi orang yang mati su'ul khatimah wajahnya tegak ke depan ataupun ke atas ke depan lah begini. Okay, pemandi mayat lainnya bercerita bahawa dia memandikan seorang yang berkuning tadi, dah boleh dah. Okey. Namun ketika selesai dimandikan, wajah seorang itu menjadi hitam. Maka aku bertanya, apakah hitam seperti janggutku? Dia berkata, hitam seperti arang. Dia berkata, kemudian ada darah merah yang keluar dari kedua matanya seakan-akan dia menangis darah. Na'udzubillah min zalik. Artinya ada orang yang dia berubah, wajahnya berubah menjadi hitam dan keluar darah seolah-olah sedang menangis. Kita kata seolah-olah kita kata seakan-akan dia menangis darah. Na'udzubillah min zalik, ya Allah. Dahlah muka berubah menjadi hitam dan bila dia jadi kemudian keluar darah dari matanya. Ada pemandi mayat yang lain juga bercerita, satu hari aku masuk ruang di mana beberapa saudaraku sedang memandikan seorang mayat. Lalu aku melihat wajahnya menghitam seakan-akan roti yang terbakar. Maknanya dia nampak perubahan itu dari putih menjadi hitam. Tubuhnya pucat dan penampilannya menakutkan. Maknanya ada yang lidah terkeluar, ada yang mata terbuka, ada yang tenganga dan sebagainya. Okey, maknanya dia menghitam. Bila menghitam, dia pelan-pelan hitam. Daripada tak hitam, jadi hitam. Okey, seperti roti yang terbakar, tubuhnya pucat dan penampilannya menakutkan. Artinya wajahnya berubah macam-macam. Kemudian beberapa keluarganya datang melihatnya, namun ketika melihat pemandangan itu, mereka lari ketakutan. Ini juga kisah-kisah yang ditampilkan oleh pemandi-pemandi mayat atau pemandi-pemandi jenazah untuk perhatian kita, untuk tumpuan kita, untuk ingatan kita. Maka wahai semua ahli-ahli sembang petang, tolonglah selamatkan diri kita, banyak-banyaklah berdoa supaya kita dapat mati dalam husnul khatimah. Kerana mati dalam su'ul khatimah sangat-sangat menakutkan. Kelihatan sebelum mati, kelihatan ketika dimandikan, dan terlihat pula masa dimandikan saja berubah macam-macam. Berubah macam-macam. Yang kita takut dia, ada yang betul hitam jadi arang, ada yang busuk macam bangkai, ada yang apa kita kata api di kemaluan, ada yang pegang kemaluan ketika mati dan sebagainya. Okay, ada yang bau busuk, ada yang berdarah. Ini di antara peringatan-peringatan yang Umi harapkan dia menjadi pengertian yang sangat-sangat penting untuk kita, untuk membaiki diri supaya terus menjaga hubungan dengan Allah, membaiki seluruh amal yang diredai Allah. Jangan melawan Allah lagi. Jangan melawan Allah lagi, kecil ke besar ke. Okay, jangan lagi sampai kita cuai sampai melawan Allah. Itu tanda yang kedua, tanda ketika dia dimandikan. Okay. Dan yang ketiga, tanda-tanda ketika dikuburkan. Masa dikuburkan orang yang mati dan su'ul khatimah ni macam mana? Okay. Pertama kita kata Syekh Hasan ni berkata, satu hari aku keluar dari dalam kuburan setelah solat asar. Kalau dulu kita kata beberapa ulama dulu bila dia malas beribadah, mereka gali kubur di belakang rumah mereka. Mereka gali kubur dan bila mereka malas nak ibadah, mereka duduk dalam kubur tu. Nak merasa bagaimana agaknya berada di dalam kuburan. Tapi tidak ditutup lah, ada lubang yang lahat. Okey, satu hari aku keluar dari dalam kuburan setelah solat asar. Disolat beribadah dalamnya supaya tidak ada gangguan. Kami telah menguburkan, kata kami telah menguburkan seorang lelaki, katanya. Okay? Dan tanah masih membekas di tanganku. Artinya dia baru je lepas. Okay? Kerananya aku hendak mencucinya. Makanya orang yang mengkuburkan tu bagi tahu pada Syekh, kata kami baru lagi menguburkan jenazah dan tangan aku masih kotor dengan tanahnya. Namun tiba-tiba jenazah itu, jenazah yang lain berdatangan, lalu salah seorang dari mereka pembawa jenazah yang berjumlah sekitar 50 orang berkata, demi Allah, engkau harus membantu kami mengubur lelaki ini. Demi Allah, kami tidak boleh menguburnya. Maka kita katakan,
ada jenazah lain datang. Lalu orang-orang menyingkir dari arah kedua kaki mayat. Daripada yang mengusungnya lari, dan ternyata mayat itu sangat berat. Mayat itu sangat berat. Okay, nak bawa susah, jadi tolonglah kami, ni berat sangat ni. Aku dibantu oleh beberapa orang untuk meletakkannya ke dalam kuburan. Okay. Aku meminta batangan tanah-tanah dan juga aku letakkan di bawah kepalanya yang telah terlepas tali pengikatnya. Sehingga aku lihat kepada mayat itu berpaling dari arah kiblat. Okey. Mudah-mudahan kita berlindung kepada Allah. Macam tadi jugalah, dia terpaling, dia tak nak menghadap kiblat. Seperti yang diceritakan oleh Syekh juga, dengan memalingkan kepalanya. Lalu aku cuba mengembalikannya menghadap ke arah kiblat, dan aku ambil batang tanah lagi. Okey, maknanya kita ada tanah-tanah yang dibekal ya, sama dia dibuat macam bantal ataupun dibuku-bukukan tanah untuk menyendal supaya kita terus menghadap kiblat. Akan tetapi kali ini aku mendapati kedua matanya terbuka. Wah, masa nak pusing-pusing tengok matanya terbuka. Okey. Matanya terbuka. Ya Allah, takutnya yang oi. Sedang hidung dan mulutnya mengeluarkan darah merah. Mulut, hidungnya, matanya terbuka. Hidungnya dan mulutnya berdarah, mengeluarkan darah merah. Sehingga diriku merasa takut sekali. Sampai kaki aku bergentar ataupun kita kata menggeletar di dalam kubur. Ada 2-3 orang yang ikut menyaksikan pemandangan yang aneh ini. Ini juga tanda. Maknanya masa dah masuk ke liang lahat juga menjadi petanda bahawa orang ini mati dalam keadaan su'ul khotimah. Sangat sulit untuk mengkebumikan, sangat sulit untuk memandikan, dan sangat sulit untuk mengurus sakratul mautnya. Kemudian mereka memberiku batangan tanah untuk ketiga kalinya. Namun aku mendapatinya memalingkan lagi wajahnya untuk ketiga kalinya, sehingga aku meninggalkan dan menjauhi kuburan itu dan tidak datang lagi. Terai tak bersendal je dengan bantal, tak lepas juga. Okay, dahlah kita sendal, dia tak boleh nak masuk duduk menghadap kiblat. Kemudian dia pula mengeluarkan darah keluar dari hidung dan mulutnya, dan matanya terbuka. Okey, sangat-sangat menakutkan. Lalu mereka yang tadi bersamaku berlanjutan proses pengkuburan. Mereka menimbunkannya dengan tanah dan tidak menutup liang kuburan kerana takut sekali. Takut. Okay. Kemudian aku bermimpi melihat si mayat itu 7 atau 8 kali. Sehingga Allah menteramkan hatiku ketika aku pergi umrah dan duduk di Baitul Haram sekitar 15 hari sampai aku melupakannya dan kembali ke Riyadh. Artinya takut sangat-sangat. Orang sampai takut nak kambus. Okey, jenazah itu. Jadi yang mengkebumikannya sangat-sangat memberi kesan takut setakut-takutnya. Okay, mudah-mudahan ya Allah jauhkan kami dari perkara-perkara ini ya Allah. Syekh berkata lagi dalam Tazkirah Al-Ikhwan, ada pun yang nampak ketika mayat diturunkan ke kubur. Okay. Kami berlindung kepadanya. Ada salah seorang pemandi mayat bercerita kepadaku. Dia berkata, aku telah memandikan banyak mayat selama bertahun-tahun. Aku teringat bahawa aku mencuba menghadapkan sekitar 100 mayat ke arah kiblat. Namun semuanya memalingkan wajahnya dari kiblat. Beratus-ratus manusia yang sudah mati dalam keadaan su'ul khotimah. Artinya ketika dimandikannya pun dah tak boleh, dah kepala tak boleh nak hadap kiblat. Maka mari kita bersama-sama berdoa dengan Allah. Mudah-mudahan Allah tidak timpakan bencana ini pada kita. Ya Allah, selamatkan kami, ampun dosa kami ya Allah. Kami takut ya Allah mendengar kisah ini ya Allah. Jauhi kami ya Allah daripada bencana ini. Jauhi kami daripada peristiwa-peristiwa yang sudah berlaku ini ya Allah. Pemandi mayat lain menceritakan kepadaku, ketika aku meletakkan salah seorang mayat dan menghadapkannya ke arah kiblat, aku melihat wajahnya tertunduk ke bawah. Tertunduk ke bawah dan hidungnya masuk ke dalam tanah.
Ya Allah. Kemudian aku berusaha menghadapkannya lagi ke kiblat dan aku letakkan tanah di bawah kepalanya. Akan tetapi kembali lagi seperti semula dan hidungnya masuk ke dalam tanah. Kemudian aku letakkan pasir yang lebih banyak sekali-kali ini supaya tidak kembali lagi. Namun ternyata kembali lagi dan hidungnya masuk ke dalam tanah. Aku mencuba melakukan itu sebanyak 5 kali. Dia nak tahan supaya tak tertunduk. Okay. Namun hasilnya sama saja. Sehingga aku meninggalkannya dan menutup kuburannya dengan tanah. Tak mahu ikut peraturan dah. Okay. Salah seorang tokoh pernah berkata, kami sedang melakukan perjalanan dakwah ke Urdun. Pada hari yang sama, kita solat Jumaat di satu sebuah masjid di kota Az-Zuraqa. Dalam rombongan itu terdapat beberapa pelajar dan seorang alim dari Kuwait. Ketika kami sedang duduk-duduk di masjid dan orang-orang telah pergi, sekelompok orang memasuki pintu masjid dan berteriak, "Mana Syekh? Mana Syekh?" Dan mereka mendatangi Syekh dari Kuwait lalu berkata kepadanya, "Wahai Syekh, ada seorang pemuda yang mati pagi hari ini akibat kecelakaan lalu lintas. Hanya saja ketika kami menggali kuburnya, kami dikejutkan oleh adanya ular besar di dalam kuburan. Kerana itu kami belum letakkan mayat pemuda itu dan tidak tahu apa yang harus dibuat. Gali liang lahat, tengok-tengok ular besar dah tunggu dah. Ular besar dah tunggu dan mereka yang menggali tadi tu dah takut nak letakkan jenazahnya macam mana." Perawi berkata, kami mengambil besi dan tongkat sehingga ular itu menghindari kami dengan keluar dari kuburan dan mendekat ke bahagian lain. Semua orang memandangnya. Mereka dilanda ketakutan, bahkan ada yang pengsan dan harus diangkut dengan ambulan. Maknanya dapat keluar ular tu. Okey. Setelah itu petugas keamanan datang dan melarang semua orang mendekati kuburan kecuali ulama dan sanak saudara si mayat. Perawi mengatakan ketika jenazah sampai dan dimasukkan ke dalam kubur, ular bergerak hebat. Ular tadi tu yang dah keluar tadi tu, okey, sampai debu mengepul. Artinya dia cepat-cepat nak masuk. Kemudian masuk dari bawah kuburan. Sehingga orang-orang yang di dalam kuburan lari kerana ketakutan. Ular itu membelit si mayat mulai dari kedua kakinya hingga sampai ke kepalanya, kemudian mematah-matahkannya. Nauzubillah min zalik. Ular sudah menunggu di liang lahatnya, ya Allah. Perawi mengatakan kemudian ketika debu tidak mengepul lagi, maknanya dia nak cepatnya ular tu nak masuk, dia langgar je tanah-tanah tu tambah debunya naik ke atas. Maka kita kata mayat itu dibelit terus dan dipatah-patahkan. Ya Allah, selamatkan kami, ya Allah. Selamatkan kami, ya Allah. Perawi mengatakan kemudian ketika itu debu tidak mengepul lagi dan keadaan telah tenang, kami kembali melihat ke kuburan. Dan keadaannya seperti tadi, di mana ular membelit si mayat. Kami tidak dapat berbuat apa-apa. Dan Syekh berkata, "Timbun ni, tutuplah." Kami menguburkan, kemudian pergi ke ayahnya dan bertanya tentang anaknya. Ayahnya menjawab, dia itu baik dan penurut, namun tidak solat. Na'udzubillah min zalik, ya Allah. Jauhkan kami dari su'ul khatimah, ya Allah. Kami berlindung kepadamu dari akhir yang buruk, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Akhir sekali itu ketika dikuburkan. Tadi ketika dimandikan, pertama kita kata dimandi dan dikuburkan. Dan yang ketiga kita kata tanda su'ul khatimah setelah dikuburkan. Setelah dikuburkan.
Seorang yang bekerja sebagai tukang gali kuburan setelah dia bertaubat kepada Allah, salah seorang ulama bertanya kepadanya tentang rahsia dalam taubatnya. Okay. Dia menjawab, aku menggali kuburan kaum mukminin tidak lama setelah pemakaman untuk mencuri kapan, gigi emas dan lainnya. Dan aku telah menggali 1000 kuburan namun tidak pernah menemui seorang pun dari mereka yang menghadap kiblat. Dah 1000 yang dah dia gali. Padahal kerabatnya baru beberapa jam menguburkannya dan meninggalkannya dalam keadaan menghadap kiblat. Maknanya setelah dikuburkan pun dia tidak juga lagi menghadap kiblat. Orang tukang gali ini mencuri apa saja yang boleh digunakan, terutamanya dulu orang dulu banyak gigi emas lah apa benda. Itu dia akhirnya jadi dah menggali lebih 1000 kubur untuk mengambil apa yang boleh, yang berharga, dan dia mendapati lebih 1000. Okey. Lalu aku berkata kepada diriku sendiri tentang apa yang menyebabkan mereka berpaling dari kiblat. Okey. Akhirnya aku tahu bahawa apa yang mereka kerjakan di dunia nampak di kuburan mereka. Apa yang kita buat di dunia nampak dalam kubur kita. Ya Allah. Kerana itu aku bertekad untuk bertaubat sebelum malaikat maut mendatangiku sedang aku masih melakukan perbuatan tadi. Dah curi 1000 kubur. Dia tengok semua orang dalam kubur tu tak menghadap kiblat dah. Okey. Baru dia jumpa namanya taubat. Benar saudara-saudaraku, apa yang mereka kerjakan di sini nampak di sana. Apa yang kita buat di sini akan nampak di sana. Apa yang kita buat di dunia nampak di alam barzah. Nampak di mahsyar. Okey. Ya Allah, dan tahukah kamu apa yang ada di sana? Daripada Anas radhiyallahu anhu berkata, di antara kita terdapat seorang lelaki dari Bani An-Najjar yang telah membaca Al-Baqarah dan Al-Imran, dan dia pernah menjadi penulis wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu pergi melarikan diri sehingga berjumpa dengan ahli kitab. Anas berkata, lalu mereka menyanjungnya. Mereka berkata, orang ini pernah menjadi mulia, menjadi penulis wahyu Muhammad. Maknanya sudah Islam, dah menjadi penulis wahyu, tapi lari pergi mencari apa yang kita kata yang bukan Islam. Maka kita kata dia menyanjungnya, melarikan diri, berjumpa dengan ahli kitab, dan dia dimuliakan. Tu rasa bahagia sangat dah tu. Kerana itu mereka takjub, namun tak lama kemudian Allah membinasakannya di tengah mereka. Lalu mereka menggali lubang untuknya, namun tiba-tiba dia menghilang, seakan-akan bumi telah menelantarkannya. Kemudian mereka kembali menggali lubang itu untuknya, namun lagi-lagi menghilang, seakan-akan bumi menelantarkannya. Kemudian mereka kembali menggali lubang itu untuk, okey, namun tetap menghilang seakan-akan bumi, lalu mereka menelantarkannya. Maknanya kita kata bumi tak nak terima dia. Okey. Maka sekali lagi mari kita sama-sama merenung keadaan ini, bahawa ini adalah peristiwa yang diceritakan oleh orang-orang yang terlibat langsung. Mudah-mudahan cerita ini akan membantu kita untuk berubah secepatnya, supaya kita benar-benar selamat. Sebab kematian itu kita tak tahu. Kematian itu datangnya tiba-tiba. Allahu Akbar. Takutnya ya Allah, ketika hidup nampak, ketika dimandikan nampak, ketika dikebumikan nampak, ketika dikuburkan nampak. Walaupun setelah dikuburkan, penggali kubur yang mencuri dan membuka kubur-kubur yang telah ditanam, juga melihat beribu-ribu jenazah yang tidak lagi menghadap kiblat. Maka mari kita sama-sama teruskan kebaikan. Kerjakanlah apa yang diperintah Allah, tinggalkanlah apa yang dilarang selagi ada masa, selagi ada kesempatan ini. Mudah-mudahan kita tidak menjadi seperti apa yang telah dibayangkan, apa yang sudah diceritakan.
Maka itu di antara sebab paling awal ataupun kita kata situasi kedudukan orang-orang yang mati dalam su'ul khatimah. Sangat takut. Sangat-sangat takut. Okay. Mudah-mudahan dengan kuliah ini ahli keluarga Sembang Batang terus-terus berkeyakinan bahawa mereka minta banyak-banyak. Mohon setiap saat untuk mati dalam keadaan husnul khatimah. Bukan mati dalam keadaan su'ul khatimah, mati yang buruk. Ini bukan kerja main-main, ini bukan kerja ringan-ringan, ini bukan benda yang boleh dicincai-cincaikan. Berazamlah sungguh-sungguh sesibuk manapun, sebanyak mana pun kerja yang kita buat, sesusah mana pun hidup kita, harus sempat jumpa Allah. Harus sempat untuk mohon dengan Allah selamat dari su'ul khatimah. Tak ada siapa dapat tolong dan kita tidak dapat sembunyi. Daripada nak matinya nampak, daripada nak mandi jenazahnya nampak, sampai nak kapan, sampai nak kebumikan nampak. Mana kita nak sembunyi lagi, kita sudah jadi jenazah. Tapi Allah sudah bagi balasan buruknya itu ketika kita masih di dunia. Mudah-mudahan kita benar-benar insaf bahawa mati dalam su'ul khatimah ini sangat-sangat buruk. Mati yang buruk-buruk seburuk-buruknya. Selain wajah kulit bertukar hitam, selain berbau busuk, selain berubah macam-macam dan sebagainya. Sulit untuk dikebumikan dan dikebumikan pula sampai ular menunggu dalam liang lahat. Mudah-mudahan kita sama-sama angkat diri masing-masing. Kita minta dengan Allah sebab tak ada siapa boleh tolong kita kecuali Allah. Jangan sampai tinggal berdoa Allah maha bin alaina bi sakaratil maut. Ya Allah, mudahkan urusan sakaratul maut ya Allah. Karena orang yang su'ul khatimah sakaratul mautnya susah. Banyak-banyaklah mengucap la ilaha illallah supaya ketika saat kita dijemput kita mampu mengucapkan. Dan istiqomahlah untuk mentaati Allah supaya kita terus diselamatkan, anak kita, keluarga kita, ayah kita, daripada kejadian-kejadian yang sangat jelas Allah tunjuk pada kita ini. Mudah-mudahan Allah dengar sedih kita, Allah angkat air mata penyesalan kita, Allah angkat air mata taubat kita, untuk dijadikan bukti bahawa kita dapat ampunan Allah dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita semua selamat. Sama ada yang mendengar atau yang bercerita, kerana semua ini adalah mengenai kita. Mengenai kita. Maknanya kematian yang buruk kelihatan jelas. Kelihatan jelas ketika kita nak berada dalam lazat, dalam sakaratul maut. Tak boleh mengucap dua kalimat syahadah, banyak buruk dengan Allah, banyak kritik Allah, banyak melawan Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, masukkan kami ya Allah dalam mereka-mereka yang Engkau angkat dalam keadaan husnul khatimah ya Allah. Kami berjanji ya Allah, kami akan mentaati-Mu dimanapun kami berada. Kami tidak akan melawan-Mu ya Allah. Kami tidak akan ingkar perintah-Mu lagi ya Allah. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat insya-Allah. Sampai di sini dulu. Terima kasih banyak kerana kebersamaan kita. Mudah-mudahan Allah angkat doa kita waktu asar ini, waktu terbaik berdoa. Dan tolong bangun kekuatan bahawa kita tidak akan lagi cuai dengan Allah. Kita tidak lagi ambil tak berat ataupun ambil sambil lewa untuk jumpa Allah. Mendoakan semua kita layak untuk dapat husnul khatimah. Sebagaimana yang kita sudah bincangkan dulu, sebab
Bagaimana kematian dalam husnul khotimah? Ya Allah, dengarlah ya Allah, ajar kami ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khotimah ya Allah. Amin amin ya Rabbal Alamin. Nanti kita sambung lagi, kita kata sebab-sebab su'ul khotimah. Tadi kita bercerita pada situasinya. Situasi mati dalam su'ul khotimah itu macam mana? Dan kita akan insya-Allah doakan bersihat dan panjang umur. Untuk kita menyambung tajuk ini, mudah-mudahan kita benar-benar mampu untuk mengurus diri, untuk mencapai apa yang kita impikan dengan izin Allah husnul khotimah. Sekian, mari kita terus buat baik. Mari kita terus isi sambung sembang petang kita, supaya dia jadi ibadah yang mendekatkan kita kepada Allah. Menjadikan ia sebagai ibadah untuk Allah angkat doa kita, untuk Allah terima doa kita, untuk Allah ijabi kita, bimbing kita agar tidak termasuk ke dalam su'ul khotimah ini ya Allah. Jadi wahai anak-anak sembang petang sekalian, Umi di hujung usia ini masih mengharapkan kita disediakan Allah untuk jadi yang terbaik di mata Allah, tak kira siapa kita. Mudah-mudahan kita terpilih. Setelah mengkaji kitab ini, kita benar-benar insaf bahawa su'ul khotimah itu bukan benda kecil, bukan benda remeh, tapi benda yang paling-paling kita takuti. Sampai di sini dulu, jangan lupa tabung kita. Kan sangat ramai lagi yang masih memerlukan. Dan Umi doakan kita semua diberi kesempatan oleh Allah untuk bertaubat dan diterima taubat kita ya Allah. Jadi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak maaf, Umi petang ni macam emosi sikit, sebab tak mampu nak melalui, tak mampu nak bayangkan. Takut setakut-takutnya ya Allah. Mudah-mudahan kau bekalkanlah titipkan rasa takut kepada seluruh khotimah ini kepada seluruh anak-anak sembang petang aku ya Allah. Masuk ke dalam hati kami ya Allah, takut dengan seluruh khotimah, dan terus berusaha untuk mengejar namanya husnul khotimah ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, okay, nombor akaun Umi, akaun sembang petang kita, atas nama Umi Dr. Robiah Hamzah. Nombor akaun CIMB 7602 434160 7602 434160. CIMB nama atas nama Robiah Hamzah. Mudah-mudahan ini menjadi pelindung untuk kita tidak terjebak dalam su'ul khotimah insya-Allah. Kita sama-sama buat, sama-sama usaha, mudah-mudahan kita diterima sebagai hamba yang benar-benar mencintai Allah, melakukannya kerana Allah, untuk mencari redha Allah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 7602 434160 CIMB atau nama Robiah. Mudah-mudahan ini jadi pendinding untuk kita tidak tergelincir masuk ke su'ul khotimah. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Doa Umi sehat, panjang umur ya Allah. Bye. Assalamualaikum. Selamat beribadah. Amin amin ya rabbal alamin.